Ogu yaakwatswa bwanyima y'okutaaha omu duuka akasiga omukazi arikweyerera nikwo kwiba eshaho eyaaba erimu esimu akagiteeka omuye. Kuza kutahamu omwishiki agira ngu ati baaga yangye baagiiba na n'esimu. Hati kutumukwata kutumukoma atutwara atworeka ahu yaabagizire ata, ahu yaabataire baaga yeye y'omwishiki ahu yaagisherekire na ATM card n'ebishumuurizo. Abaaba bariho nibagira ngu abaire amazire ebiro aha siteegi y'abarikurya amahuri ngu kandi atarikuhenda abandi kugura. Abe nasiiba aha ashutami abe yamaraho ebiro bishatu. Ku habe nihaija nk'omuntu aine nk'ebaketi y'amahuri arya amahuri 15. Omuntu akyenda n'eky'okwenda n'eihuri akwata n'ebaketi y'amahuri agishereka okwo ahansi y'entebe kwenda ngu hatagira owaryaho. Abe nahanisa eky'etaano eky'ebiri. Ogwo abaire ari omwegi kandi ataine ndangamuntu yoona. Gamba amazima, ori omusuma otwire noiba? Omurimo gwawe nokora ki? Noyega noyega ki? Mukuru wa Pooriisi ou twagambaho nawe aha simu yasiima abantu ahabw'obutatwarira amateeka omu ngaro kandi yaabashaba kuzabuzoora amaisho. Neyanza nnyo abantu baffe ku murimu gwe bakoze leero ku makya nga bagoberera eki enkola yaffe ey'amayumba kumi Batuyambyeko nitukwata abavubuka abavubuka abatera nnyo okutwala bbaaga z'abakyala okusingira ddala n'obusimu nga bamukwatidde ng'agezaako okubba ku mukazi ensawo. Gashakwa Edison Kinene.